Laka Tupou mo Sātima. Tulou, tulou, tulou. Tapu ki he ʻOtua ko e aoniu ʻo e ʻunivēsi. Tapu ki he Taʻahine Fakalangilangi. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Takimamata mo e kōmiti ʻoku nau fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ni. Tapu ki he kau fakamaau ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakaʻapaʻapa kakato kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni, kae ʻatā ki he kiʻi finemotuʻa tuʻa mo taʻeʻiloa ni ke u fakahoko atu hoku ʻuhinga mo hoku founga. Ko hoku hingoa ko ʻAna Tupou Angilau Mosaʻati Maka. Ko hoku taʻu 10 eni pea ʻoku ou ako ʻi he Mangere Central School. ʻOku ou fokoutua ʻi ʻAokalani, Nuʻusila, ka ko siʻeku lele mai mei Haʻakio, ʻa ia ʻoku tuʻu ʻi Tukulalo Vavaʻu, Tatakamotonga, Pelehake, Hufangalupe, ʻapi ko Lolomei mei he Hala Matea Lona, Funga Faʻatoto, Makahokovalu, Funga Matahiva mo Kolongatata. Ko e ʻuhinga ʻo ʻeku ʻi heni he pō ni, ko ʻeku fie kau mai ki hono paotoloaki ʻo e faiva faka-Tonga. ʻIkai ko ia pē, ka ʻoku ou fakaʻamu ke u hoko ko ha tokotaha takimamata, ke u tuʻuaki atu ʻa Tonga ki māmani lahi neongo ʻeku kei siʻi, mo hono fānauʻi au ʻi fonua muli. Ko hoku teunga tālunga ko e Aoao Kakala, siʻoku ngaahi meikitanga mei Tukulalo. Pea ne toki tui ia hoku ngaahi taʻokete ʻi he paki mo e tohi, fakataha mo hoku tekiteki mo e kahoa. Ko hoku lolo tākai ko e lolo pako mo e tuitui. Ko e fakananivi ia ʻeku fanga faʻē mei he Kolongatata. Ko hoku fasi tauʻolunga ko e taha ia ʻo e ngaahi ʻupe fisifisimuʻa ʻo e Laʻā kuo Ungafonua, Kuini Sālote Tupou Tolu. Ko e mata meʻa foʻoua ʻi heʻene hāʻele ki Pilitānia. Fakamolemoleʻi ange au, ka hanga pē fesi ʻene fai fatongia ʻi he pō ni, ka ʻoku ou lea fakataha mo e lea ʻa hoku tupuʻanga mei he Funga Faʻatoto. ʻOua muʻa te tau lau e kafo ka tau lau lava pē, tuʻa ʻofa atu, ko au ʻAna Tupou Angilau Mosaʻati Maka. toki meʻa mai ia ki he tauʻolunga naʻe fakahoko ʻe ʻAna Tupou mo Saati Maka. Fakamālō atu ki he kalapu Temata ʻi he tā meʻa ʻi he tauʻolunga. Mālō. Hoko mai ʻi he tauʻolunga ko eni, kātaki kapau ʻoku maau ʻa Fīnau Kamila Lamuloko.